Ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ ӕнӕхин. Афтӕ дзуры йӕ хъомылгӕнинӕгты тыххӕй фольклорон кафты театр «Ӕртхурон-ы» разамонӕг Бестауты Георгий. Ныр ӕртыккаг аз хореограф кусы хурӕнгӕс сывӕллӕттимӕ. Ахуыртӕ сабитӕн хӕссынц алывӕрсыг пайда, рӕзы сӕ хъуыдыкӕнынад. Къаддӕр нысаниуӕг нӕй ӕхсӕнады архайгӕйӕ цы фӕлтӕрддзинад исынц, уымӕн дӕр. Ахуыртӕ куыд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодта иннӕ уацхӕссӕг дӕр. Алы ахуырмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхсызгонӕй. Хурӕнгӕс сывӕллӕттӕн кафджыты студи ӕппынӕдзух вӕййы ирд ӕнкъарӕнтӕй хъӕздыг. Сӕхи фӕлварынц куыд хистӕртӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 15 адӕймаджы. Уӕлдай ӕхсызгон та вӕййы ныййарджытӕн. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕтты алывӕрсыг рӕзтӕн кафджытӕ сты стыр ахъаз. Мах сывӕллӕттӕм йе ргом чи раздӕхта, уыдонӕн стыр арфӕ. Иууыл маддӕлты номӕй дӕр стыр бузныг, ныллӕг сын кувӕн нӕ сӕртӕй. Студи ныр ӕртыккӕгӕм аз ӕнтыстджынӕй кусы педагогон колледжы хъӕппӕрисӕй. Стыр ӕвӕрӕн ӕм хӕссынц организаци «Время перемен» ӕмӕ ӕртхурон ансамблы аивадон разамонӕг Бестауты Георгий. Ахуыртӕ цӕуынц къуыри дыууӕ хатты, уыимӕ лӕвар. Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы архайд ын дӕтты ӕрмӕст ӕхцондзинад. Зӕрдӕрухсӕй сӕхӕдӕг кафынц, тынг мӕ зӕрдӕмӕ сӕ куыд кусынц, аразынц. Йемӕ ас сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр кӕнынц адӕймагдзинад. Адӕймагдзинад цы хуызӕн хъуамӕ уа, мӕнӕй хуызӕн адӕймагдзинад. Цыдӕриддӕр сӕ зӕрды уидын кӕнынц. Мӕ уидын куы уынын кӕной, уӕд сомбон дӕхӕдӕг уже райдаус хъуыды кӕнын, халӕма, мӕхӕдӕг дӕр хъуыды кӕнын ауылты. Хурӕнгӕс сывӕллӕттӕн тысджынӕй сӕ арӕхстдзинад равдисынц ӕртхурон ансамблимӕ алыхуызон мадзӕлтты. Зӕгъӕм, ӕрӕджы сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бонмӕ адӕмы размӕ рахастой рӕсугъд кафт. Фӕззӕджы та студи сӕ курдиат нӕ бавгъау кӕндзысты фестиваль «Алтын Майдан», уыимӕ Казаны хурӕнгӕс сывӕллӕтты фестивалы. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.